les traigo nueva serie como los chicos submarinos. ¿Verdad? Esta música para mi hermano. Bueno, vamos a grabar este video. A ver. Ahora sí ya tengo el cofre para las cosas. Puedo decir que según estamos bien y apenas podemos vestir. Yo no soy rico, pendejo, me aplico en mis negocios, elijo bien mis socios, ven a usar al Aquí van a ir y es donde vivo, para la puta oreja soy reportero. Ah, de veras. ¿Y en dónde había quedado mi espadita? La espada de aquí. Y es donde vivo, para la puta oreja soy reportero exclusivo. Tal vez era una mierda, pero sí que soy guerrero. Este puto bloque. Sí, bueno, perdón por esa pinche música estúpida de mierda. Los asesinos hasta y meten mesas con su diferencia. Pero no sé por qué le gusta, desde chico le ha gustado. Te das cuenta que la flor no es tuya. Es del pacto. A ver. Voy a tener que hacer una maldita espada. Esto es México y esto Tratar de no volar pinche madera. ¿Y qué era México para pararnos, Tony? Es que la tiré. Rápida que la vista. Mi mente es más rápida que la mano. A ver. Hacia el fondo de las botellas, pues todo sea por ellas. Mi escuadra los atropella, sus hijos se ensella y cualquier bestia se lleva tu bella. Yo me la paso de aquellas, yo me estoy hablando de ella, pero nunca hablo de más. La jungla está llena de tela, no hay que mitad de mi tema. Siempre la verdad, hago lo que me nace y por suerte no suena esa mierda. Romantic pop, en mi clase post de b-boy. Reinvente la receta y le puse más contenido. Ahora me la paso excelente, rapeando sin descuido. Tengo clientes exigentes, man. Feel el dolor que les causo. Ellos quieren pararme, pues entonces me pauso. Lo que nace quiere, cierro la puerta, no se me acelere. Hay quienes hablan mientras la lengua se muerde, y bien hay quienes en el intento se mueren. Lo que le nace quiere, cierro la puerta, no se me acelere. Hay quienes hablan mientras la lengua se muerde, y bien hay otros que en el intento se mueren. Descansa, perro, no te aparezcas. Tus tenis se ven muy bien, pero tus cosas están nada frescas. Pero te juntas con quién, no me interesa quién te ofrezca. Aquí no nos falta tiempo, no paramos por presencia. Mis estilos como son.
siempre. Pásame la delincuencia, estoy en la misma frecuencia de los que en verdad lo sienten. No juzgues por la apariencia, será una sorpresa no grata. Los que regresan a gata, los que me otorgan clemencia. Gritan todas las hoes, pero no venimos a eso, venimos a dar un show espeluznante. Como armas punzoportantes son las manos de mi DJ, pero chécate este flow. Rapero soy su mayday, entre el tuyo y me dice el sensei. Mantengo mi rollo oscuro, más nunca el estilo del Opus Dei. Aspiro la Purple Haze y salen flows que son un banger. Los tuyos envejecen sin notarlo, Dorian Gray. Cada quien hace lo que le nace y quiere. Si a donde apuntan, no se me aceleren. Hay quienes hablan mientras la lengua se muerde. Y bien hay otros que en el intento se mueren. Cada quien hace lo que le nace y quiere. Si a donde apuntan, no se me aceleren. Hay quienes hablan mientras la lengua se muerde. Y bien hay otros que en el intento se mueren. Qué bueno. Yo otra vez voy a poner otra. Bueno, le bajé el pinche volumen al juego porque casi no se me oye la voz. A ver, déjame ver la comida. Algunos me dicen, ¿y por qué no sube de los Juegos del Hambre? Porque le digo que no soy tan bueno en los Juegos del Hambre. Soy muy malo en los Juegos del Hambre. Yo soy muy malo. Bueno, sí. Muchas canciones son más feas. Cerda, nomás porque tienes un puto hijo. Estás visca, Pum, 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 pum. Voy a tener. Solito los machucos, cabrón te va a llevar el cubo. Tú lo que haces mamandito y cagarte en el mameluco. Quiero usar el truco de ponerme gente en contra. Dice que es gatillero y el cabrón nunca se monta. Ya explotó la guerra, ahora verá cómo se larga. Dormir la corruca con tormenteras ahí en palmito. Cójalo con calma, yo también cargo un arma y te convierto en colador. Si mi convete se me alarga, tiro solo y solo te saco la colo. Solo tú me mamas dicho y solo yo te paso el rolo. Dice que deposita 25 semanales, 25 gramos de perico por tu viaje sale. Conmigo no sale el joyete, se te encarra. Ven como vaya mami, seguidita te me embarra. Le limpiamos la cacharra, si te guía el magelón. En todos los lados ahí, hueputa, en cada esquina un jodedor. No sigue hablando mierda de furrécola a los locos. Si te pillo por mi giro, en el casco te doy saoco. Uno por uno, la cacarilla no vas. Tú eres un chotita cómico, de ahí no subes más. Y cuidado con el papillo, donde sacan buen caldillo. Creo que tienes hepatitis porque te ves amarillo. Quiero sin jodido, yo solito te empacharro. Cambia esa voz de pendejo porque en verdad estoy en carro. Diferente carro y tú ni cuenta te das. Cuando menos te lo esperas, te entras por la parte atrás. El casco, el que lo pilla con la sierra va a dejar la tierra. No desfocan esta fucking garra, saca tu bandera. Se está sintiendo la presión. Ay, este pobre viejito no tiene mamá. El príncipe del cuento de hadas que han creado tú mismo. El gordo me dio la verde, va a salir por ti a mí. Nunca existe, no te crías, soy mi hijo. Yo voy de camino a Palma, yo como y de 5 guaguas. A decirte que estamos hartos de tus historias. Si no bajas la chuleta de 3 pies, va a ser la grieta al popote. Ahora estás roncando el bocorote. Voy a meterte siempre a que lo mucha sangre se te brote. Y ponerte de capota la Mercedes en el hilo de odio monigote. No hagas que mi combo se alborote. Y sufra una tragedia, además caro una media de hacer una cesárea y te No manches, escucho bien recio ese pinche estéreo. Falso cantante, yo tengo el plante y tú eres el príncipe de lo que cargo adelante. Estoy trabajando el duro, duro, duro y te aseguro después de esta que con Puyuela va a ser el panulo. No falta dos azotes y se lo lamba a los pichotes pa' que te entiendas porque eres tremendo soplabote. Y detrás la cargo el drone, hay más de 15 millones pa' dejarte brincando en una cueva con ratones. Con esa actitud, el que no sirve de
eres papo. Yo sí reparto el bacalao. Tú eres tremendo falco, te olvidaste de los yumacao. El supuesto chata te acaba de encerrar. No manches, ya me fue de esa pinche música. No voy a subir este video. El rey del marianteo te está sacando los pelos. Hagas daño tratando que jodedores se maten. Aquí no estamos en palma, aquí sobre se maten. Oíste princesilla, botilla, Juaniquilla. No que tenga bicho que me gustan las amarillas. Sigue hablando mierda que yo me meto pastillas. Y tú cuando te tragas te llega la gargantilla. Mi daga, tú solito conmigo te cagas. Jodiste el coñengo, por eso es que te apaga. Oíste Drácula, tú quieres ser vampiro. Guarda mi maceta y quédese tranquilo. Drácula, boy, para que sepa, tú lo sabes. Un récord, que descanse en paz, tú eres loco, cabrón. Nosotros seguimos de pie, pa. Descansa en paz, tú. Coge unas vacaciones, malaca, después de esta canción, que sé que tienes miedo. ¿Oíste? Oye, tú, en la calle tú sigues muy infeliz y no te buscas nada y no estoy diciendo que tú me diste chavo, vale bicho. Háblale claro a la gente con tu feca, que a mí nadie me tiene que dar dinero, papi. Los míos me tienen bien, gracias a Dios. Usted los tiene que mamar el bicho, pídanos la bendición, la calle es de nosotros, cabrón. No estés dividiendo los cocos en la calle, ¿ok? Que usted no es guerrero, usted no es gangster, usted es Piedra. bicho. Ponte para lo tuyo, papito. Que aquí hay 2 o 3 nada más. Para que te orientes. Valencia en la casa, full records. Para que sepa, cabrón. Me cambia el ritmo. Solito los machucos. Cabrón te va a llevar el cuco. Tú lo que haces es mamar el bicho y cagarte en el mameluco. Quiero usar el truco de ponerme gente en contra. Dice que el gatillero y el cabrón nunca se monta. Ya explotó la guerra, ahora verá cómo se larga. Dormida corrucado con tormenteras ahí en Paraquito. Cogerlo con calma. Yo también cargo un arma y te convierto en volador. Si mi combate se me alarga. Tiro solo y solo te saco la bola. Solo tú me mamas el bicho y solo yo te paso el rolo. Dicen que deposita 25 semanales. 25 gramos de perico por tu viaje sale. Conmigo no sale el joyete, se te encarra. Ves el combo de Bayamón y seguidita te me farra. Le limpiamos la cacharra si te guía el majedor de todos los lados. Y hueputa en cada esquina un jodedor. No sigue hablando mierda de curreco a los locos. Si te pillo por Virgilio, el casco te doy saoco. Uno para coco, la cacaya te vas. Tú eres un choquita No con manches, ya me enfadó esa pinche canción. La repite, la repite, la repite. A ver si mañana subo uno de Resident Evil, pero no de Android, lo voy a subir de Xbox 360. Cupo Iron. Bueno, voy a tener que parar este video. No se quieran parar, ¿no? Porque ya no lo voy a poder grabar. Bueno, aquí voy a dejar este episodio. Espero que les haya gustado y hasta la próxima.